Kamu pernah bertanya-tanya, bagaimana sih batuk bisa terjadi? Nah, jadi begini, batuk sebenarnya adalah respons alami tubuh kita terhadap iritasi di saluran pernapasan. Ketika ada benda asing atau virus masuk, tubuh kita bereaksi dengan batuk untuk membersihkan saluran napas. Jadi, jangan anggap remeh ya, batuk sebenarnya tanda bahwa tubuh sedang bekerja keras melindungi diri dari bahaya. Jadi, jangan lupa istirahat dan minum air putih ya.